Sir, libre sakay, saan ka uuwi? Ah, dyan ka lang? Ah, okay. Alam ko, pupunta ka dun sa ano, Commonwealth ako eh. Okay. Okay, dito. Sir, libre sakay, saan ka? Libre lang. Saan ka ba umuwi? Commonwealth ako. Ha? Ah, Kogyo ka? Ah, Commonwealth ako eh. Ah, sige, sige. Bats, libre sakay, saan ka? Libre sakay, saan ka umuwi? Commonwealth? Ah, Marikina ka? Ah, kala ko Commonwealth. Sige, Bats. Sir, libreng sakay, saan ka pupunta? Libreng sakay. Libreng sakay, saan ka pupunta? Thank you. Thank you. Ah, Malapit na, malapit na. malapit ka lang? Ah, pa-Commonwealth kasi ako eh. Uuwi na ako eh. Thank you. Ah, okay, sige, sige. Ah, thank you, thank you. Sir, papunta ka doon, sir? Papunta ka doon? Sa Commonwealth Ever? Sa Ever ka? Ever lang kasi ako eh. Libre lang. Walang ano eh. Walang ano na jeep. Hindi. Kaso wala kong helmet. Hindi, may helmet ako. Libre lang po sa Ever lang ako umuwi. Saan ka po? Sa Sandigan ako sir eh. Sandigan. Pero kaya ito, Ever lang. Pwede Ah, na. sige, libre lang po. Teka lang po, tabig ko lang. Salamat sir. Oo. Naglilibre sakay talaga ako.